Jadi khöra talifusö ba. Me no sa'ae orudu orahu ita ba nahia andre, ba pertama sibai ua, ta'andrö saohagölö cuaca andre, he no tebato khöda deu. Ba börö zi manö, fatua lö baso khöda tata tertib acara ba zi ma'ökhö andre ne, ba si oföna sibai. Nifosumange Mama Talu Ina Peter ba nahia andre, ma secara keluarga besar, nifosumange tokoh adat, tokoh agama, tokoh pemerintahan, moroi khöra satua ma ba Wulölö, ba si manö göi bakha ba Desa Dahana Alasa andre, nifosumange ira satua ma tokoh adat, tokoh masyarakat, tokoh pemerintah dan agama, moroi khöra satua ma dome, nifosumange Bapak Kepala Desa Dahana Alasa, nifosumange moroi ba zi tenga bö'ö ma, nifosumange ira ama ira ina si no owulo ba nahia andre, ba fatua lö baso khöda wa acara ba zi ma'ökhö andre, ba uŵa'ö ita fefu, ya'ahowu. Fangandrö ni'olohesi ira satua ma moroi ba agama. Lau. Me no sa'ae larugi ira tomeda ba nahia andre, awö ndra talifusöma moroi ba Wulölö, dane ita fefu si no owulo ba nahia andre, ira para undangan, ba si oföna sibai, fatua lö tabörögö lala halöŵö, da tatou'ö ita ba danga Lowalangi. Manunö ita moroi ba zinunö buku BNKP, lö tola lö tahalö halöŵö Zo'aya. Lö tola lö tahalö me so na yaŵa luo me lö bongi na. Tata'uno'ö dödöda. Masuno-suno wa'ebua dödö Lowalangi Ama ba zorugo. Ba fa'ahakhö dödö Zo'aya Yesu Keriso. Ya'e ndra'aga banuau samati khöu, si no owulo ba zi sambua nahia andre, ba zi no aboto ba dödöu ba no ö'ila anehe ndra'ugö hadia ia lala halöŵöma nifaluama ma'ökhö. Ya'ia da'ö ba menunjukkan pesta perkawinan ba zi darua niha. Andrö mato ndra'aga ba dangau. Lau, saohagölö sinunö fangandrö ni'olohesi ira satua ba moroi ba gereja. Ba fatua lö ubaso khöda selanjutnya acara andre ne, ba si oföna sibai, ma'andrö omena'ö wa'ebolo dödö khöra satuama tanpa tidak mengurangi rasa hormat. Ba penyampaian ma andre dania, ena'ö tola tapersingkat na so hal-hal disampaikanda, mengingat situasi dan keadaan sebentar lagi mau malam. Iada'ana tatou'ö acarada, aekhu ita ba acara numero 3, li famaehagö, da'ana nifa'ema zatuama Bapak Amarini Hulu khö zatuama Tebe Gilati. Ya'ia ba wamalua falöŵa zi darua niha. Ba fefu ngawalö we'elö, ufaigi tödögu no la'ohe ba bahasa. Ba wa'owuloda andre, ya'ia da'ö ba wosaksikan hewisa wa acara nifalua antara kedua belah pihak. Tapi ya'ita sabar ita tabaloi ginötö. Ya'ia da'ö falöŵa andre no nifalua Geheha Lowalangi ba dödöda, ba tola orudu faondra ita ba nahia andre. Börö da'ö. Si manö mege, li fanema'ö moroi khöra satuama. Iada'ana, aekhu ita ba acara numero 4, huhuo si sambua moroi khö dalifusöma si'o khö zatuama Ama Asni Tebe Ginötö. Lowalangi ba tanö saohagölö wa'owuloda andre, wa no ifowaöwaö manö lala halöŵö i'otarai, böröta ia mege lafadunö-dunö huhuo andre. Ba mungkin no lapercayakan samösa ya'odo onomi ba huhuo andre ba gotaluami, hadia manö zinangea moguna'ö ba lala halöŵö andre. Andrö dania moguna ma'ombakha'ö khöra satuama da'a si dua mempelai, moroi ba zowatö, ba si manö göi moroi ba Lau, iada'ana aekhu ita ba acara numero 5, fangowai fame'afa. Da'a mena'ö Bapak Ama Fikar le, ta'owai domeda. Keluarga besar Inagu Ina Peter, ta'owai domeda. Satuama Amarini, ta'owai domeda. Bapak Marika le, ta'owai domeda. Bapak Ama Serli, Bapak Ama Puan, ta'owai domeda. Satuama Ama Mara, ta'owai domeda. Salawama ba ndra'ana, ta'owai domema. Sololoi acara da ta'owai domeda. Fefu ita ndra matua zowatö, ta'owai domeda le. He! Ba ma'owai ami tomema. No so ami balugu. Satuama moroi ba dome le no so'ö. Samösa, darua, irugi dafulu balugu moroi ba domema le no so ami. Talifusöma Marafuli no so'ö. Fefu nono matua si fatölö khöma fa'ebua no so'ö. No aetu hari ami tomema e. Ba siŵada zui na no awena falukha niha la'owai ba na hadia ia zi so ba labe. Tobali, na roko nomor 2, nomor 3. Khöda zabölö dane ba dania afa. Andrö börö da'ö, na lö fatiba khömi ami tomema, mafa'ema ömi nafo zi sara. Bolo-bolo dödömi na lö fatiba. Ba fatulö mafa'ema ua, ba da ma'amona'ö niha khöma. Satuama Ina Peter, keluarga besar, tabe'e nafo ababago ba domeda. Bapak Amarini, ba awönia, si fao mege dada, be'e nafo ababago ba domeda. Satuama Bapak Ama Fikar, tabe'e nafo ababago ba domeda. Satuama Ama Rika, tabe'e nafo ababago ba domeda. Satuama Ama Mara, tabe'e nafo ababago ba domeda. Satuama Kepala Desa, tabe'e nafo ababago ba domeda. Fefu ita ndra matua zowatö, tabe'e nafo ababago ba domeda. He! Ba mabe'e ömi nafo. Ya, bolo-bolo dödömi, börö ufaigi-faigi lau refatu. Mane-mane ba gamaedola, so. Mabe'e nafo awö bago khömi tomema soalua ba dalu golayama le. Mabe'e nafomi balugu. Mabe'e nafomi ira ono matua moroi ba dome. Mabe'e nafomi le sangowalu. Fefu ndra matua moroi ba dome le mabe'e nafo awö bago khömi. Hey! Ba mahöli. Höli, höli. Le, ayawa e, he bolo dödö. Go! Hu! Ba, mana fatiba, ba. Iwa'e ba, sabi. Ba, Salawa le nafoda. Fefu ita. Sara dödöda ba fatal sawatölu ba satua. Fatoa lö malanjutkan apa, mibologö wa dödömi khöma. Lö lamane-mane, sambua banua, sambua huku. Ba sara nida, fabö'ö dödö. Ada perlu wamafola'ö sebelum melanjutkan wehede mare. Ma awena falu-falu ndraga zi mane-mane da'a ba haga ba laraga. Waalaikumsalam, kita bantu laraga mungkin. Ina male, ina Victor, moroi khöu nafo ma awö bago. Amagu Salawa le, moroi khöu nafo ma awö bago. Amagu sato banua le, moroi khöu nafo ma awö bago. Amagu balugu le, moroi khöu nafo ma awö bago. Ira satua ma fefu le, moroi khömi nafo ma awö bago. Ira si ono fefu le, zara-zara le, mibologö dödömi khöma, moroi khömi nafo ma awö bago. Moroi khömi nafo ma sobatö. Höli sanema afo basö-basö dödö. Inagu ina Peter le, ta'obai domeda. Ae. Inagu ina Dika le, ta'obai domeda. Na Ijes ta'obai domeda. Ina Suku ta'obai domeda. Ina Kusaki, ina Mara le ta'obai domeda. Fefu ita dala be banuada le ba he undangan ta'obai domeda. Lau ba ma'obai ami, me ma'ila, ma'ila tadi. Oh, so ara kami ira alawe sangowalu. Umanö mamarafu lele noso'ö. Ono alawe moroi ba dome le noso'ö. Fefu alawe sangai bene'ö le noso ami he. Peter, Ina Peter. Ina Peter le. Oh, tatema nafoda moroi khöda amada Salawa le. Oh, tatema nafoda moroi ba Nubu le. Oh, tatema nafoda awö bago moroi khö ndra amada satua banua le. Oh, tatema. Lau khöda satuama, ira inama, ma fefu. Soföna sibai ma'andrö wa'ebolo dödö dania ba ni'a nibagu ba zi ma'ökhö andre. So. Ayat 5 ngawua si ono, ayat 5 irugi ono, imane, Ae darua ira, ha sambua boto, ba böi ya mufabali niha nifaböbö Lowalangi. Usofu khöu ya'ugö, böi bulögö telau mbanua. Hadia moguna ba dödöu, öhalö fo'omou Melati Cahyani Pulu andre, ötema ligu moroi ba dödögu. Saohagölö. Usofu khöu ya'ugö Melati Cahyani Hulu. Hadia ö'omasi'ö fo'omou zotöi böi bulö'ö telau mbanua, tema ligu omasi. Saohagölö. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi Ama, ba Yesu Keriso, ba Eheha Ni'amoni'ö. Ya böi faröi khömi wowu-wowu Yesu Keriso, Eheha ni'amoni'ö. Sondrorogö nosomi, fao botomi, irege mikhamö wangorifi andrö ba zorugo. Yaduhu. Ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Ya'aga wamowakili dalifusö, ba ena'ö ira omömöma, böi bulö. Ena'ö böi olifu ndra'ugö onoma böi bulögö. Ya'aga andre mewakili tua si daöfa, moroi yaŵa. Nah, jadi perlu ösofu dania, so ira tua da'a, so tua da'a, so tua da'a. Da'ö ua dania ni'ombakha'ögu si oföna. Kedua, na ha sara dödö na'i dania, fanika era-era böwö kalau perlu tasepakati. Iteteha ira tomema, irege bongi mirugi tomo. Tau, ma'andrö saohagölö ginötö si no lategu khöma ira sombandru acara, ba fatua lö mafa'ema zi sambua felete ba döi toko adat, ba ma'andrö wa'ebolo dödö na lö matötöi satu persatu, fefu ita sowulo, he sowatö ba he tomema. Fatua lö fa'ema ba mowai ita fefu, ya'ahowu. Lawawa ba gamaedola zatua. Hadia nilau nama gohulu ba i, böbö ya ina gohulu. Ya'ahowu. Shalom. Nifosumanema orang tua kami kedua belah pihak samalua acara. Nifosumanema Mama Pandita Sumardi. Nifosumanema Bapak Kepala Desa si so. Nifosumanema ira satuama si so fönama. Nifosumanema ira tokoh pemuda, tokoh wanita si so. Wa boto ba dödöda mege ba wangowurö irugi itema huhuo sambua fehede. Na so wehedegu dania si fasala, wadu wa'ebolo dödöda satuama, no miböwötege wanuma'ö mege sambua mbanua, sambua börö, sambua lala idaha, sambua lala ge'ötölu. Börö wa ube penjelasan da'ö, kau khöma, lidumu da'a ga abe'e. Tenga manofu dödöda satuama dania, hana wa abe'e sibai wehede. Lalania, iza ine i'onarai mege ba wofanöma Kecamatan Gong. Tapi pemekaran da'a ga Kecamatan Idanutae, Desa Lahose Idanutae. Mamane wofanöma mege i'onarai bözi tölu, irugi bözi önö, irege tola mahalö langkama mege. Wa mabe penjelasan khöda satuama, tema nofu dödömi. Hai tema arada talifusöma moroi ba Kecamatan Idanutae. Aröu lala, aröu nitöröma ma'ifu, so nitörö tanö khöda satuama mege, sambil mabase-base banua. Tamane da'ö, ba wofanöma mege ua, irege tola falukha ita hewehene tefuna, ba itolo wa ita Lowalangi, irege tola falukha ita, aefa daga ba gabula dödö, aefa daga ba kecelakaan, da'ö wa zi oföna ma'andrö saohagölö ba nahia andre. Mamane ine, ba me marugi nahia andre khöda satuama. Ya. Dewa toto daga de mege amagu Salawa. A sekitar 99 niha. Tamane, 49 ndra alawe ba 50 mege daga ndra matua. Ba dari na kepala desa dania, he iwisa wanuma'önia, he ira siwaya, ba he ira satuama, ba zi so föna ire. Lö famai mama sanau, ba ma fangawuli ba zololohe acara. Au waita be. Ya'ahowu. Baik, saohagölö ginötö si no labe'e khöma oleh pemandu acara. Lö uzara-zara ba me'e lala fosumangeta, owaita fefu. Ya'ahowu. Tentu ba acara ba zi ma'ökhö andre ne, no aboto ba dödöda, ba nibatadösa wa owuloda, Ya'ia da'önö ba wamalua falöŵa si darua niha. Tentu ba da'önö mege ne no lafatunö khöda, i'otarai langkah awal sampai hingga akhir dana, bahwa baik tome maupun sowatö dan fefu ndra para tokoh, bahwa no fa'asara dödö luo khöra. Tentu ya'aga moroi ba pemerintah desa, me no labörötaigö fa'asara dödö, tentu ya'aga maduhu wa'asara dödöra kedua belah pihak. Moroi ba da'ö na ine, masampaikan khö ndraonoma, sawena membentuk keluarga yang baru, ena'ö tola mowua sökhi dan mi'iko'ö aturan sesuai dengan aturan nomor 1 tahun 74 tentang perkawinan. Maka, ba da'önö ine, seberhubungan dengan acara atau pengumuman, barangkali sadane lö tebacakan khöda, tentu ine marapkan khöra satuama dania soboto ba nahia dene, artinya tolonglah disampaikan, dilengketkan ba papan informasi di warung, di gereja, ena'ö larongo bahwa falöŵa si darua niha sudah dilaksanakan dengan baik dan tepat waktu tanggal 9 Desember tahun 2021. Ya'aga ine, moroi ba pemerintah desa, segala apa yang merupakan administrasi dari pengurusan akta perkawinan, barangkali bisa segera ami, langsung ami ba balai desa, sehingga beberapa hal syaratnya maka akan tola terselesaikan. Kedua, li fano'ö megene nifa'ema satuada Bapak Kepala Desa moroi ba Dome, tentu na lö masambut baik dengan Pak Kades, barangkali imane hana sai satuada moroi ba Desa Dana Rasa, lö latema'ö ita. Tentu moroi ba keluhan satuama megene, ya'ira moroi ba Gomo mofanö ira jam 3, bertolak jam 6, hingga sampai ke Alasa jam 2. Barangkali ya'aga no ma'ila hewisa ngarö-ngarö dödö satuama. Ifa'ema megene bahwa harapanra fa'atora 99 niha, 50 ndra matua, 49 ndra alawe. Tentu, melalui da'önö fa'asara dödö, ya'aga moroi ba zowatö ba bönökhi menjadi 50, sehingga jumlah 100. Sehingga ndra satuama ba nahia dania, mofanö dana, ofeta ba nahia si fao fa'owua-wua dödö. Si manö zinangea fa'ema, abu töra, mafa'ema fefu. Ya'ahowu. Saohagölö inötö nibe'e khöma, lö uzara-zara wangowa'i ira ama fefu, wowa'i ita fefu. Ya'ahowu. Salam. Si oföna ma'andrö wa'ebolo dödö keluarga Ibu Ina Peter. Ada börö sebenarnya si möi ba da'a mena Tafaloma. Tetapi ya'ira andre kebetulan melati ba samösa nawönia, kebetulan möi khö da'a göi lafalua welöŵada. Lö u'ila apakah memang sengaja no la'osara, lö u'ila. Tapi kebetulan tanggal 9 da'ö no mabagi raga. Si möi andre börönia mungkin börö aröu ira talifusöda matumeda ba Gomo. So'i nifa'ema moroi ba kantor mege, ba töra-töra khöra awömö, ba ma'andrö khö Weber ena'ö isaraki. So'i gamaedola satua imane, afeto ngawawa gawökhö, afeto lumi-lumi buto. Da'ö sibai zomasido fa'ohe tanga ba zelo. Seandainya so hadia ia khömi ba keluarga, satu-satunya adalah he ahela ami ba zelo, tapi na tetap fa'ohe tanga ami, pasti lö akan alau ami ba zelo. Na hulö si mane na'ö kira-kira nifa'emama, ba ma'andrö wa'ebolo dödö Bapak Ibu fefu dania, kebetulan no göi matonga lima, ma'andrö wa'ebolo dödö cabu ndra'aga, lö ma'ikuti fefu acara andre, ba ma'andrö ba ebolo dödö khö Ibu Ina Peter, töra-töra khö böi bulö khö Koma Komulati. Hulö si mane da'ö nifa'emama, ba ma'owai ita fefu. Ya'ahowu!